Tubeṛ 2010. La nleḥḥu s idurar n Hbu Waddu, di temnaḍt n Leqbayel, deg udrar n Ǧerǧira. Tiɣaltin d aḍu, tisegwa usemmiḍ, tuzzer tsusmi, yennejmaɛ wawal deg urebbi n tafat ddaw igenni. Adrar d ameqqran, ɣlay ccan-is, ulac wi s-d-icfan yessen lesrar-is. Mi d-tlul ddunit, i d-ilul yid-s, kul lǧil yessen-it, iɛac akk yid-s. Nekni ass-a neḥḍer, deg-s acu i nufa, ad awen-d-nehḍer ɣef wayen nwala, tiṭ ayen akka tẓerr ur txeyyel ara. Taddart-agi la tettwalim, tusa-d ddaw udrar, tagi umi qqaren At Jima, tusa-d 1100 lmitrat di leɛli. Aql-aɣ ad nteddu ad nelḥeq ar dayagi akked nesɛa ttiɛad. Ar dayagi ad nelḥeq d imeksawen. Ttṛebbin lmal, ttaǧǧan-t ikess weḥd-s deg udrar. Ttserriḥen-as mi ara tekcem tefsut. Jjamaɛen-t-id di taggara n lexrif mi ara tettqerrib ccetwa. Meɛna lmal ileḥḥu kan, ma ur d as-d-qusmen ara, ad yezger tilisa u ad iruḥ s anda ur t-ttafen. Nekni ass-agi ad neddu, ad nwali amek i xeddmen, u ad nẓer amek yesɛedday ass-is umeksa. Imeksawen-agi s iɛawdiwen ur llin ara zik akkaki deg idurar. Ẓran lmal-nsen iferreq s waṭas, iɛawdiwen ttɛawanen-ten i wakken ad awḍen s sshala u ad awḍen s imukan ibeɛden ɣef uḍar. Icerfan qwan. Alluy deg idurar yeḥwaǧ ackenṭeḍ, isehel ad teccḍeḍ, isehel ad terẓeḍ. Lemḥadra twulem, lameɛna ibki dagi d axxam-is. Atni leḥqen-d wiyaḍ i d-yusan si leǧwayeh nniḍen, ttemɛawanen akk yid-sen. Ula d nitni, wa f uḍar, wa f zzayla, tikli-nsen yiwet. Ilemẓi-agi la tettwalim, mačči yid-sen i yella. Ikess lmal-is weḥd-s. Asurif d amecṭuḥ, aɛekkaz ur meqqer ara. Meɛna lmal ad yaweḍ s amkan. Mazal abrid iḍul, meɛna wwḍen s anda ara steɛfun, ad swen aman, u ad kkren, ad kemmlen tikli ad lḥun. Newhem acḥal akka d-nelḥa, mazal ur d-nemmuger ara lmal-nsen. Mi ten-nesteqsa, weǧben-aɣ-d s taḍsa, nnan-aɣ-d lmal-nneɣ izmer ad yaweḍ alamma d Tamdugelmi. Agelmim-agi n Tamda d-izgan 1670 n lmitrat di leɛli, mechuṛ di temnaḍt n Leqbayel. Eh oui, nekni nesteqsa-ten, axaṭer nebda nɛeggu. Nitni nnan-aɣ-d, ṣebret, yella wacu ara twalim ar zdat. Adrar-agi, am wakken d axxam-nsen. Anda ufan abrid yexṣer, ttṣeggimen-t. Deg-sen ttwahim amek d-ttafen iberdan s anda leḥḥun. Adrar yewseɛ, si tiɣilt ar tayeḍ ijebbu. Atan tura, bdan la d-ttafen lmal-nsen. Lmal-agi, akken i yezmer i udrar, i yezmer i usemmiḍ. Wagi la tettwalim, la d-inehher lmal, ijemmeɛ-t-id s amkan iseg i ibeddu takessawt. Mi d-wwḍen s anda yella lmal, imeksawen-agi ttemfaraqen, ula ɣef uḍar jemmɛen-t-id, syin ad ttemlilin-d ar tɛecciwt-agi. Afellaḥ d win yettcebbiḥen, iḥemmel ad yessemsawi yal taɣawsa deg umkan-is. Bon, ad d-nelḥeq ar dagi, akka, sswayeɣ ad d-nsew un café, ad nsew. Alors, ad neǧǧ ifṭuren-nneɣ dagi, parce que la sécurité hebbu teɣleq, ad neǧǧ lḥaǧa akk ilaqen. Mbeɛd, mi neswa lqahwa, nruḥ ad nẓer izgaren, parce que izgaren qerben, hna akk dagi ferqen, hna i d-nejmeɛ merra. Akka 4 swayeɛ, 3 swayeɛ. Ad nexdem tibḥirt ukessar-agi, en plus, nṣubb ad tt-nessew, neqqec dinna yakk. Aha, neǧǧa lmatériel-nneɣ dagi yakk, en sécurité, xir ma ḥeǧǧet di berra. Wacu yeɛni i yellan exact dagi? Mi akka qqimen ad swen lqahwa, gma-tneɣ Ɛmer yeḥka-d taqsiṭ i yeḍran dagi deg udrar iḥder-as netta. Le 20 novembre 87. Ɛeddan-d les coopérants dagi, ɣer yakk yid-sen. Wwḍen-d ar imi n lḥemmam, iɣli yiwen. Yerreẓ seg uḍar. Iwweḍ yexber ɣer taddart, je suis curieux. Iɣra yeḥk. Umbeɛd, nesɛa aɣyul, rriɣ-as-d leḥwayeǧ, wwiɣ-as-d tirmust n lqahwa, uɣeɣ-d cwiya n lgaṭu sɣur-i. Uyiɣ-d ɣur-s, ufiɣ-d la tente d tamecṭuḥt. Akuvertir ixedmen la tente. Fkiɣ-asen iqahwiyen swan-tt. Ssufɣeɣ-t-id syin, cuddeɣ-as aḍar-is, nekk akked Rfiq-nni, évidemment. Ssurgeɣ-t-id ɣef uɣyul, nɛebba-t-id. Ana nesɛa une grande taille. Sɛa changé Lḥaǧ Muḥ, tura ixeddem di Tizi ixeddem. Contactiɣ-t, uɣal yudef s ṭumubil, yemmuger-aɣ-d s abrid. Ḥkiɣ-as-d l'histoire-is, uɣal msefhament akked uṛumi-nni, s tadra taṛumit, ufremli-nni. Iṣubb-it dispensaire, nesɛa ukessar di la place. Icad-as aḍar-is, après wwin-t ukessar, xedmen-as leplâtre. Umbeɛd, ruḥ a zzman, ttuɣ-t netta yettu-yi, ur yettu-yi akk, netta iruḥ ɣer Fransa, iṣwan-iyi, akk nekk qqimeɣ dagi d afellaḥ kan. Armi d aseggas iɛeddan, iruḥ yiwen seg yuɣal qqaren Stéphane Ɛmer Mḥed, anda di Fransa, yettɛic di Fransa. Win iḥaya dentiste, ṭṭbib-nni, win akken ṣwanyen dagi, yekfa leqraya, wa yebɣa d dentiste. Iruḥ Stéphane Ɛmer Mḥed di Paris, ad d-ikkes tuɣmest. Yenna-as Bukiyen, yenna-as c'est en Algérie. Algérie, Bukiyen, yenna-as la Kabylie. La Kabylie, d acu la région? Yenna-as Iwaḍiyen, Abubattu. Yenna-as bɣiɣ acu n Abubattu, acu n Iqam, ur nufiɣ ara, yenna-as malgré tout, ur ttmagareɣ ara. Dɣa yenna-as, muqel win tesɛiḍ yebɣa ad ixdem tuɣmest, din ad ixdem l'appareil, ad d-iruḥ ɣur-i, ad s-xedmeɣ cadeau. Yenna-as i wid n wiggan yexdem lxir, i d-iṣuben deg udrar. Idurar ttḥaraben, ččuren d nnif d tirrugza. Iɛawdiwen-agi imellalen ur d-ddin ara yid-sen di tazwara, ǧǧan-ten la kessen dagi. Tura hni jemɛen-ten-id, u ad kemmlen yid-sen tikli deg umecwar d-yeqqimen. Wagi mettiyin akk dagi. Tagi akk d yemma-tsen. Wagi, tagi d yemma-tsen. Tagi akk d wad ukessar. D atmaten, wagi d xuya-s n wagi. De toute façon, sɛan akk iẓuran. Ɣas amur ameqqran n lmal jemɛen-t-id, mazal agad yefruzza, ad kemmlen anadi alamma d agelmim. La leḥḥun, wa deffir wa, wa yezwar, wa yeggra, abrid mazal iḍul. Gar tɣaltin daxel n wedrar, nufa-d tibḥirt i ɣef d-ḥekkun. D ayen akken i ɣef ur nebni ara. Amraḥ d amecṭuḥ, lxir d ameqqran. Afus n wemdan yettak-d tudert. Ɣas akka d adrar, leɛtab-is yefka-d lɣella. Un peu de tout, luban, akbal, ifelfel, ṭumaṭic, la courgette, la concombre, les fraises, au plein cœur de Djurdjura. Allez. Tura cwiya akka, ya tɛedda dagi deg unebdu, ad tt-id-yehwa, muqel-itt ad d-twaliḍ la verdure dagi mbeɛd akk. Ad teččeḍ ula d kečč, ad teččeḍ. Ilaq ad terr tili, neɣ ala ba? Wajem ad terr tili. Ddellaɛ ur d-nufi ara. Ččeḍ les fraises en plein cœur de Djurdjura, voilà. Ɣas akka wwin-d yid-sen aɛwin, meɛna rnan kksen-d kra si tebḥirt-nsen, i wakken ad ẓiẓden tiremt, mi ara yawḍen s anda ara qqimen ad feṭren. Ɣas akka akka amecwar ɣezzif, ɣas akka akka abrid iḍul, ɛeggu ur d as-ḥulfan ara. Ɛla xaṭer adrar yeččur d imukan ur neɛdil ara ṣṣifa. Da d acruf, da d amraḥ. Tikli-nsen daymen yiwet, ur tenɣis ara. Amerkub-agi yesmal armi d as-teɣli d ttɛebga, meɛna bab-is ur yeɣfil ara. Imeddukal-is la t-ttraǧun, ḥebsen ɣer dayen s Rebbi aman ad swen. Tura amek? Ad nefṭer dagi neɣ ad nkemmel? Dagi ad nefṭer. Dagi ad nefṭer. Yak qqaren dagi ad nefṭer. Dagi llan waman axaṭer usawen ulac. Ha? Ya Sidi Ɛmer. Tura ma nagi tura, kra n bnadem, dagi ad d-icka, yini, mi neswa ad nḍer deg uḍar. Ula d nekkni neswa. Lbenna-nsen ala dagi i tt-nufa. Xemma ad d-nawi. Xemma ad d-nawi tibḍesit. Tura d lweqt usteɛfu n ṣṣeḥ. Kul yiwen isers-d aɛwin-is. La ttheggin lefṭur, wa ad feṭren jmiɛ. Bon, dagi, non. Iɛawdiwen la sserḍayen lweqt ad ksen. Mi akka i d-zzin imeksawen-agi f yiɛwinen-nsen ad feṭren. Min partie de la dinde, le lapin. Adrar yeḥwaǧ leqder, yeḥwaǧ tezdeg. D imi la jemmɛen iḍumman-nsen, u ad ǧǧen amkan am wakken t-id-ufan. Ameddakel-agi-nsen d-ileḥqen, d netta i yegren asurif amezwaru, i s-ikkren ad kemmlen tikli. Ula d ameddakel-agi-nneɣ Belɛid d-iddan akked-neɣ la yettweṣṣi. Yebda la yettḥussu i uɛeggu usawen. Ma akka ḥebsen deg umkan-agi, mačči kan d ccbaḥa n wedrar i ten-yeɛǧben. La ttṛaǧun wigad umi ẓẓayet tikli ad d-awḍen. Ameksa-agi ur yeɣfil ara, anda iwala lmal yettaweḍ-it. Yufa-d lmal-agi mačči nsen, yeǧǧa-t ikemmel abrid-is. Imezwura-agi leḥqen-d ar Temda Ugelmim. Mazal ciṭ ad d-leḥqen wiyaḍ. Attan tura Temda Ugelmim. Ziɣ d amraḥ meqqren umi zzint tɣaltin. Di ccetwa kan i tettčaččar d aman. Dagi ad d-keččmen izgaren, ad tettwaliḍ ccɣel, tura ulac ayen ara ččen dagi. Alors, ur ttawfeɣ ara ad tteffɣen syagi, mais di tefsut zgan mliḥ dagi. Dagi ara kessen, tfeṣ ad tili lmal akk, lmal lǧiha n Buɣerdan. Ṭṭalin-d même lmal-agi lǧiha-agi kan Ahmeddur. Ttilin izgaren ar dagi, alors ad d-nessefqad ar dagi. Imi ur d-ufin ara lmal-nsen dagi, d ayen i fi steɛfan, am nitni, am iɛawdiwen-nsen. Ula d aqjun-agi yesteɛfa yid-sen. Tura ma akka d-kkren ad jemɛen iɛawdiwen, nɣil d lawan n tuɣalin, nufa ziɣ mazal ad neḥḍer i temzizzla iɛawdiwen deg udrar n Leqbayel. Anwa i d-yennan? Tura d lawan ad nezzi s axxam. Nesɛedda ass yeččur s imukan ideg i d-nɛedda, akked imeksawen wid nekni nedda. Abrid n tuɣalin d akessar, nḥar ad t-nekfu i wakken ad d-nelḥu, u ad d-nefk ttiɛad ad d-nuɣal, ncallah.